Asa marieta nkuru kwa Ishmael Nyakoni ndiye manager ya Jiri ase county ito ya Kisii. Anto bwate graduation irabo on Friday 25th ase stadium ito ya Gusii. To wakiro mugavana ito ngambia mona ase nje support yabasae abatali kwenyala banyale ko bagotara esafari ya ito yogosomia mangana digital literacy, mangana mental health, mangana financial literacy, mangana personal branding and marketing, amangana career choices. Tuabere togosoma mana barabuku last year. This will be our 11th graduation kisituwa chagete waigonto kole anniversary oso kwego ki kugo chaka a program ya county ito ya Kisii aseli ya gatatu waigonto tualechi ward chinde chigo cha senge sherehe una mwanyerero ntubwata wanafunzi basomete ntubwata kulichitago borabu waigonto bwata njoro bagocha gusanga senge ncho ya graduation ye gotoko balega ne bonsi boigona bagocha mona baibuli baba mona basani linde gocha goshiriki Mamoganito mwaneno rache kogerez this occasion no yomento His Excellency the Governor Paul Simba Arati. A program ito yabeire unabono togosomia amangana a career choice. Amangana financial literacy. Tuabere togosomi boigo abasaya bakwemanya. Nanga kiende elinde batikana na malioga mabeyo gotindi. This program tuabere togo champion umosaya kumanya na kumanye value ya yase society. Togwaka mbia mona ase yabasaye bali basoke ntubwate organization togopata na monero ekuruku daraja 2 vision volunteers ekosomia mangana female genital mutilation na mangana gender based violence boigo babele bakwegeria abasaya aba enchire ya moyo gyancha boigo kwegeria abana abanyaruka na kibara bakwelenda amana amangana early pregnancies wose okonyora kwa abana mapema elinde betange gose bakora umurubeli umuya ukwelenda banyora chinda asinga kitagwenereti ikenda atebe nkelinga abasaya nabange bali sikoga maybe batranyora information ye the program nigele free asikero monto registration nigegende actually on Monday ngocha katole a new face ila face start etoku welcome onde bwensi utranyora libageli acha register se center ite ya Gusii Stadium waigo bali bakuru South Mugirango registration echa kase youth office elegali Nyamarambe ase bali bakuru machoge ntutwale registration elabo bisyo mu MCA igonde bwensi uli interested na bagocha elinde acha konyora megelio akoira engakia umutinyo yomo ne chiwiki 3